Hermano, ¿qué es eso? Son chapulines. Chapulines. Se comen. Así es. ¿Me gusta la prueba? A ver. ¿Qué son? Es como un grillo, ¿no? Ajá. Oh. Hostia, qué bueno. ¿Ustedes han comido chapulines? Miren cómo los preparan. Les ponen limoncito. Así es. Y bueno, traigo salsa valentina, pero en otras ocasiones también traemos sal de gustilla. Después las usamos con chile guajillo y ya. Oh. Gracias, hermano. Ustedes Ay, está rico. Deja en los comentarios si has comido chapulines.